Ӳркенмен ӑста пулнӑ чӑваш ҫамрӑкӗсем WorldSkills наци чемпионатӗнче медальсемпе таврӑннӑ. Кӑнтӑр Сахалинск хулинче спортсменсем мар, электриксем, тимӗр-тӑмӑр шӑратса сыпӑнтаракансем, платниксем, ҫурт-йӗр купалакансем, ӗҫме-ҫиме янтӑлакансем тупӑшнӑ. Пурӗ 700 ытла ҫын. Ылтӑн алӑллӑ чӑваш яш-кӗрӗмӗ мӗнпе палӑрнине халех каласа парӑпӑр. Кирпӗч тӗсӗ тӗрлӗрен, суйлама та пӗлмелле. Ҫурт хӑмӑр тума пӗри, кӑмака валли тепри. Ӗҫ еккине чухламасан йӑнӑш тӑвасси те инҫе мар. Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗн техникумӗнче пӗлӳ пухакан Василий Семенов вара вӗсене куҫ хупсан та палласа илме пултарать. Тӑваттӑмӗш курса куҫакан студент ӑсталӑхӗ паян никама та иккӗлентермест. Тинӗспе ҫӑвӑнса выртакан Кӑнтӑр Сахалинск хулинче ӑмӑртакансен шыв-шурпа ҫыхӑннӑ кӳлепесем калӑпламалла пулнӑ. Хӑвӑртлӑхӗнчен ытла пахалӑхне кура чӑваш каччи виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Кирпӗчпе модульсем купаланнӑ, модульсем йывӑр пулнӑ. Пӗрремӗш модуль пулнӑ корабль, иккӗмӗш маяк, виҫҫӗмӗш колодец, пусӑ. Кирпӗче купалама питӗ йывӑр, ӑна хӑпартмалла тӳрӗ. Уровеньпе пӑхса. Наци чемпионатне чи пултаруллисене аласа илеҫҫӗ. 2013-мӗш, 15-мӗш ҫулсенчех Атӑлҫирен инҫе кайма пултарайман ҫамрӑксем. Хальхинче малти вырӑнсене тупӑшсах пайланӑ. Мускавра суйланӑ 40 ачаран 12-шӗ, вӑл шутра Сергей Ерзуков та, ҫӗршыв чысне хӳтӗленӗ. Тимӗр кӑшкарсене пуҫтарса гипсокартон сыпӑнтаракан, унтан гипс кӳлепесене вырнаҫтаракан ҫамрӑк ӑста йывӑрлӑха та киленӗҫ пек йышӑнать. Хӑҫан ӗҫлеме тытӑнап, интересно ӗҫлеме, чарӑнамастӑн, дальше ӗҫлен. Сӑмах ваклама юратсах кайман ҫамрӑксем ӗҫре вӗри. Чӑвашсен ҫивӗч палли. Кун пек пахалӑха ҫичӗ ютрисем асӑрхамасӑр юлмаҫҫӗ паллах. Пирӗн ҫамрӑксене пысӑк шалуллӑ ӗҫ вырӑнӗсем те сӗннӗ иккен. Анчах ӑҫта ҫуралнӑ, унта кирлӗ пулнӑ текен каларӑш ҫиеле тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев.